директоры Карбуз Қозыкөрпеш мырзаға ұжымдық талабымыз бүгін 99 айын 29-ы 2023 жылы біз MG Security қызметкерлері атынан ұжымдық талап MG Security мекемесінде болып жатқан заңсыздықтарды көріп MG Security Жаңаөзен филиалының басшысы өзінің қызмет бабын асыра пайдаланған үшін және MG Security мекемесіне кәсіподақ басшысы Нұрым Мұсамек өз қызметін атқармаған үшін екеуін де жұмыстан босатуын талап етеміз. Филиал директоры Қайыров Мұратбек орнын босатсын, оның орнына Жетібаев Төлеген келсін. Жаңаөзен филиалының кәсіподақ басшысы Нұрым Мұсабек жұмыстан босатсын. Зейнеткерлікке шыққан орган қызметкерлерін жұмыстан босатсын. Өземмұнайгаз мекемесіне ауысымда жалпы мамандықтар шақырылсын. Осы талаптар 7 күн ішінде орындалуын талап етеміз. Осы талаптар орындалмаған жағдайда жұмысты мәжбүрлі түрде тоқтатамыз. Жұмысшыларды қудаламауыңызды сұраймыз. Осы талап орындалсын ба? Орындалсын!